Tra la bocca che ne spaviamo S'ho sentito Inizio tu Inizio io Inizio io Inizio io Prego pure Dio Prego pure Dio Questo è il mese giusto Vado con quelli lì Mi faccio ste buste qui Vado lì, vado qui Le butto in macchina Vado a pesaro c'è il mio frà Cazzo voglio stare col mio frà Farmi un ciccio insieme a quelli là Arriva il pusher qua che fa festa Arriva il pusher qua ci fare sta festa Cazzo mentre c'ho stovato Pappetta mi serve l'acqua come il fiume A maggio, a maggio Mi parli di bustine Ecco, guarda Otto sbleuine che ci ho speso Sta roba mi fia Viaggiare fino alle stelle Nello spazio devo andare Ah, ah, sì mi piace A sere quello strano Il diverso Non sono australiano ma croato E ricomincio Si da capo, punta a capo Rido e smambrillo Smambrillo, un riccio Lo prendo, lo streccio Ci faccio un tessuto Lo vendo a caro prezzo Si, ste parole sono proprio belle barre Lingotti duri Ti passo altre volte Vai Lingotti duri C'ho altro duro Ballo la danza del paguro Sono ciccio gamer Faccio soldi con youtube Vado lì Mi faccio programmare Come un cazzo di cyborg Si, non faccio parte dei team titans La mia team's life L'ho vissuta in Italia Questa merda qui Mi ha fatto proprio schifo Stavo dentro casa Rinchiuso come un riccio Ma sono un armadillo Mi sono fatto sto scudo Da solo passo il pezzo Al mio fre come Una spada d'oro O un pandoro Va bene, uguale Finiamo sette Con otto barre Una per iniziare questa strofa All'altra per continuarla Sono rimaste Son poche Son rosa E le finisco Mi sono divertito Cazzo lo rifare adesso Per Gizzo, cazzo Ah, sempre